وقد سبق. ثم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد فإن الله أحل النكاح وندب إليه بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وحرم السفاه وأوعد عليه بقوله تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى آمرا بتقواه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا تناكحوا تكثروا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له لكني أصلي وأصوم وأفطر وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قولوا جميعا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله من ترك الصلاة ومن التقصير في الصلاة. أستغفر الله من ترك الزكاة ومن التقصير في الزكاة. أستغفر الله من ظلم الخلق. أستغفر الله العظيم ونتوب إليه. تبنا إلى الله تبنا إلى الله تبنا إلى الله من جميع المعاصي والذنوب كبيرها وصغيرها. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور. Ahsan kayak Ahsannya tanya langsung Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil mursalin Wassalatu wassalamu ala khairil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum ibadallah Usikum wa ibadallah iyaya bitaqwallah. wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Faqad fazal muttaqun. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal Wa azim. atubu ilaih wa atubu ilaih min jami'il ma'asi wa dhunub min jami'il ma'asi waz zunub saririha wa kabiriha saghiriha wa kabiriha zahiraha wa batiniha zahiriha wa batiniha wa qawlan wa fi'lan. qawlan wa fi'lan. Uzawijuka ala ya Sabiq, ya Sayyid Sabiq, ya Sayyid Ahmad Sabiq bin Qasim bin Husain bin Shahab. Uzawijuka ala ma amarallah bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Ya Sayyid Ahmad Sabiq bin Qasim bin Husain bin Shahab. Zawajtuka wa ankahtuka mahdubataka ibnati Syarifah Aisyah Humaira bin bimahar Hamsami'a alif Rofia Nakdan. qabiltu tazwijaha wa nikahaha bil mahril mazkur. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al hadzal aqd mubarak wa hadzal qiran sa'id bi haqqi rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama bi haqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ضافرة، وعلى باب عزته تحد الرحال وتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليه بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم عمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، على عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما عمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وأم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا،
وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأوطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة. واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين وبالحفظ المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك تواب رحيم. لا عم واسمعك الله وتحياتهم يا سلام، وأهنا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله وصلى الله على رسول الله. الفاتحة والتهليل والتسبيح والصلاة على الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. نهدي ثوابه ونقدمها لحضرة حبيبنا شفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأسرته وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم من صحابته أجمعين وجميع عباد الله الصالحين، ثم إلى روح سيد المحاجر الرحمن بن عيسى وابنه وبيد الله وسلم فرم والأستاذ الأعظم سيد الفقيه المقدم الحبيب محمد بن علي عليه وسلم فرهم، والمقدم الثاني عبد الرحمن سقاف، ثم إلى أرواح جميع آل أبي ألفن المكان المشرق الأرضي إلى مغربها، ثم إلى أرواح متقدمين هذا البيت وهذه الحارة وهذه الجزيرة وهذه البلاد من آل أبي علوي من العلماء والأولياء والصالح، منهم الحبيب عثمان بن قاسم المجاهد، ثم إلى الحبيب صالح بن حسن الكاب، ثم إلى الحبيب محمد بن حسين شهاب، ثم إلى روح الحبيب صديق بن عبد الله المجاهد، ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن الخرد، الحبيب عبد الله الخرد، ثم إلى روح الحبيب أحمد بن عثمان المدهد، ثم إلى روح الحبيب قاسم بن عثمان المدهد، ثم إلى روح الحبيب حسن بن عثمان المدحي، ثم إلى الحبيب حسين بن عثمان المدحي، ثم إلى الحبيب فيصل بن عثمان المدحي، ثم إلى روح الحبيب علي زين العابدين بن عثمان المدحي، ثم إلى روح الحبيب أحمد بن صالح الكاب، ثم إلى الحبيب عبد الله بن صالح الكاب، ثم إلى روح الحبيب أبو بكر بن صالح الكاب، ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن صالح الكاب، ثم إلى الحبيب حامد بن صالح الكاب، ثم إلى الهبابة الشريفة آمنة بنت أحمد الكاب، ثم إلى الهبابة الشريفة حليمة بنت طه، ثم إلى الهبابة الشريفة بهية بنت صالح الكاب، ثم إلى الهبابة زينة بنت عبد الله المدعي، ثم إلى الهبابة الشريفة زينة بنت عبد الله الخرد، ثم إلى الهبابة شريفة عائشة بنت محمد حنمد،
أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمته. ثم إلى روح من اجتمعنا ها هنا بسببه المرحوم برحمة القيوم الحبيب الصالح العارف بالله داعي إلى الله أستاذنا الحبيب عبد الله بن عثمان المديحي، ثم إلى الحبيب حسن بن عبد الله المديحي، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمته. والدينا ووالديكم خاصة وأمواتنا وأموات المسلمين عامة بأن الله يتغشاهم الرحمة ويسكنهم الجنة برحمته ويعيده علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. فاتحة وآية الكرسي وثلاثة من قول الله والمعوذتين لحم اجتمعنا هنا بسببهم لن نذكرنا أسماءهم ولن نذكر أنت علم بهم من الله يغفر لهم ويرحمهم. خصوصا سيدنا وملدنا والحبيب العالم الله الداعي إلى الحبيب عبد الله بن عثمان المديحي وأخينا وحبيبنا حبيب حسن بن عبد الله المجهين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمته.
والدينا ووالدهم خاصة وأموات المسلمين عامة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله وصلى الله على رسول الله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك فمزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد فيما لا إله إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترثر عظامنا عليها وأنت خير الوارثين وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا واغفر وتقبل ثم قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما سبحنا سبحان الله بحمده وما استغفرنا وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمه ونهدي ثوابها إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة أجمعين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى روح سن المهاجر الرحمن بن إسحاق وابنه عبيد الله وسلم فرهم وإلى روح هذا العظام سيدنا البقيع المقدم الحمد محمد بن علي بعد وسلم فرهم والمقدم الثاني عبد الرحمن محمد سقاب ثم إلى أرواح جميع أهل أبي علوين ما كانوا مشارك الأرض إلى مغاربها ثم إلى أرواح متقدمين لهذه الحارة هذه الجزيرة البلاد من أهل أبي علوي من العلماء والأولياء والصالحين ثم إلى روح لمن اجتمعنا هنا بسببهم أن المذكورين أسماهم ولم نذكر منهم أنت علم بهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم وجنة برحمته ثم إلى روح لمن اجتمعنا هنا بسببه صاحب الخال الحبيب العالم العلامة الداعي إلى الله الحبيب عبد الله بن عثمان المدحت وولده حبيبنا الحبيب حسن بن عبد الله المدحت وإخوانه حبيبنا قد برضاه بأمار بن أحمد بن شهاب والحبيب محمد بن عبد الله الحبشي والحبيب علي بن سالم المدحت والحبيب علي بن عبد الرحمن المدحت والحبيب حسين بن محسن بعبود ثم إلى روح الحبيب محمد بن محسن السقاف أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمة والدينا ووالدهم خاصة وأنباتنا وأنبات المسلمين عامة أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم ضم اجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم ضم اجعله فكاكا لهم من النار وإذكا لهم من النار وسترا لهم من النار وهجابا لهم من النار وبراءة لهم من العذاب اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافنا واعف عنهم واجمعنا واياهم بدار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل اوليائك مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد ربنا يقبل علينا إنك أنت العالم وتب علينا إنك التواب الرحيم اللهم يا سبحان الله وتحياتهم يا سلام وأن الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, berkumpul kita bersama memperingati haul Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij. Begitu pula salawat dan salam tentunya selalu kita aturkan kepada junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat, dan kita insyaallah menjadi pengikut setianya hingga yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, berbagai rangkaian acara telah bersama kita lewati, mulai dari pembacaan Maulid Simtud Duror Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, kemudian kita menyaksikan Aqdun Nikah dan pembacaan tahlil. Selanjutnya mari bersama kita mendengarkan Managib Sahibul Haul Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij yang akan disampaikan oleh keponakannya Al-Habib Zaki bin Faisal bin Utsman Al-Madhij fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi ajmain. Izinkan Al-Faqir di sini membacakan sekelumit singkat manaqib Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij. Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij atau yang dikenal dengan Habib Ubud lahir pada hari Senin tanggal 27 Zulqa'dah atau 25 September 1916 Masehi. Pada masa kecilnya guru mengajinya adalah ayahnya sendiri dan saudaranya yang bernama Muhammad atau lebih akrab dikenal dengan Cek Nanang. Saat usia 5 tahun Al-Habib Abdullah bersekolah di Madrasah Al-Ihsan 10 Ilir. Pada usia 10 tahun Al-Habib Abdullah sudah bisa menguasai bahasa Arab. Beliau menggunakan bahasa Arab sehari-hari bersama saudara-saudaranya. Di usia 12 tahun, beliau menghafal silsilah keturunan beliau sampai ke Rasulullah SAW. Dan di usia kurang lebih 20 tahun, Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij menjadi guru bantu di Madrasah Al-Ihsan 10 Ilir. Adapun guru-guru beliau di antara lain yaitu Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf, Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, dan guru-guru lain diantaranya yaitu Al-Habib Muhammad bin Utsman Al-Madhij. Dan adapun sahabat-sahabat dekat Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij yaitu almarhum Al-Habib Umar bin Ahmad Syahab, Al-Ustad Ali bin Abdurrahman Al-Madhij, almarhum Al-Ustad Muhammad bin Abdullah Al-Habsyi atau Ustad Maci, Al-Habib Husin Ba'bud, Al-Ustad Abu Bakar Syahab atau Habib Akang, dan Ki Agus Abdul Karim bin Abdul Rahim. Pada tahun 1973 Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij sempat mengajar di Pondok Pesantren Ariyad, dan pada tahun 1980 Al-Habib Abdullah berangkat ke Mentok dan mengajar di sana, kemudian membuka madrasah yang disaksikan oleh Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin yang bernama Madrasah Al-Fitrah. Dan kemudian pada umur 27 tahun Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij menikah dan dikaruniai dengan 9 orang anak. Kemudian daripada itu Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madhij pernah berdakwah dan mengajar dari masjid ke masjid, dari langgar ke langgar, dan dari musola ke musola, yaitu yang pertama Masjid Sungai Lumpur, Masjid Al-Islah, Masjid Siratul Jannah, Musola Al-Haddad, Musola Al-Aidid, Musola Al-Kaf, dan lain-lain. Pada tahun 1996 beliau mendapat cobaan sakit. Dengan sabar pada umur 80 tahun akhirnya beliau melaksanakan ibadah haji. Setelah melaksanakan ibadah haji, beliau dengan kondisi yang sangat sakit, akhirnya pada hari Senin sore tanggal
13 Juli 1998 Al-Habib Abdullah bin Usman Al-Madihij meninggal di 14 Ulu, tepatnya di kediaman Al-Habib Saleh Al-Kaf, dan dimakamkan di Gubah Duku 8 Ilir, Palembang. Demikian sekelumit tentang Al-Habib Abdullah bin Usman Al-Madihij yang singkat ini. Semoga dapat memberi manfaat kita dan menjadikan tauladan kisah hidup beliau kepada kita semua. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wal muafati minal fitani hadza minni. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, telah bersama kita dengarkan tadi manaqib Sahibul Haul Al-Habib Abdullah bin Usman bin Gasim bin Abdullah bin Aqil Al-Madihij. InsyaAllah kita dapat mencontoh kehidupan beliau, amin ya rabbal alamin. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullah. Selanjutnya mari kita dengarkan mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Habib Bagir Al-Kaf, fa alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mukrimi ibadihi al-atqiya fi dunya wal akhirah bi alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم إنا نسألك السداد في الأقوال والأفعال والأعمال والنيات. الحمد لله والشكر لله. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai para habaib, para syiban, para asatidah yang telah hadir pada hari ini, dan begitu pula para hadirin dan para hadirat yang juga telah berada pada siang hari ini dalam perkumpulan yang penuh dengan keberkahan ini insyaallah. Ma'asyiral hadirin, telah sama-sama kita dengarkan daripada pembacaan manaqib Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madihij, hidup yang diawali dengan menuntut ilmu dan kemudian setelahnya dilanjutkan dengan dakwah menyambung lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam hidup yang penuh dengan kesederhanaan, hidup yang penuh dengan rendah hati, hidup yang penuh dengan perhatian, kasih sayang terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan dengan inilah beliau dikenang, dengan inilah beliau diingat. Maka salah seorang penyair mengatakan, umur kita terbatas 50-60 tahun, tapi amalan-amalan ketaatan dan manfaat-manfaat yang kau berikan kepada manusia yang ada di sekitarmu, itulah yang akan selalu dikenang oleh orang-orang yang ada di sekitarmu. Faj'al li nafsikal yawma dzikraha fal umru fadzikru lil insani umrun tsani. Dikatakan bahwa jadikan untuk hari-harimu tersebut, buat cerita, buat kisah di mana kelak orang-orang setelahmu akan mengenangmu dengan manfaat-manfaat tersebut. Orang akan mengenangmu dengan kebaikan-kebaikan tersebut. Orang akan selalu mengingatmu dengan hal-hal yang selalu kau bagi dengan orang-orang yang ada di sekitarmu. Karena penyebutan nama baik itu adalah umur yang kedua. Sebagaimana kita mengetahui mereka para aulia, para asatidah yang telah mendahului kita, sampai sekarang nama mereka masih harum, sampai sekarang mereka masih kita sebut-sebut. Dan di dalam manaqib Habib Abdullah bin Utsman Al-Madihij kita belajar bagaimana beliau tidak terpengaruh dengan hal-hal yang sifatnya mencari kedudukan, mencari jabatan. Beliau hanya fokus terhadap apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, merendahkan hati kepada orang muslim, merendahkan hatinya kepada orang-orang, kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikenang di mana-mana, diingat di mana-mana. Beliau berdakwah tidak pernah meminta balasan dari dakwah tersebut. Dan ini satu hal yang berat, yang kita kira kalau orang zaman sekarang dihadapkan dengan metode dakwah yang seperti ini, banyak yang tidak mau berdakwah.
Karena beliau kemana-mana seperti tadi yang sudah kita dengarkan. Beliau berdakwah dari kota Palembang. Mungkin sekarang kalau ada acara-acara seperti ini yang hadir ratusan, bahkan kalau di Maulid Arba'in bisa mencapai ribuan. Tapi dakwahnya beliau kadang yang hadir cuma 7 orang, yang hadir cuma 10 orang. Bahkan pada saat beliau pindah ke kota Mentok, saya sempat bertanya beberapa orang-orang yang pernah ikut dakwahnya Habib Ubud, bagaimana bentuk majelisnya, keadaan majelisnya. Dikatakan beliau tidak nunggu undangan, tapi beliau datang ke musola-musola, datang ke tempat-tempat yang di situ beliau kira butuh untuk dimasukkan pelajaran. Ma'asyiral hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Melanjutkan dari apa yang tadi kita ceritakan, di mana beliau melalui perjalanan dakwahnya dengan berat, sehingga pada saat beliau berada di kota Mentok, kami tanyakan satu persatu tempat-tempat yang pernah beliau dakwah dan kunjungi tempat-tempat tersebut, dan kami tanyakan berapa orang-orang yang hadir di tempat itu. Dan kebanyakan yang hadir ini yang melok dari Mentok itulah. Dan kalau ada di tempat tersebut satu musola, paling yang ikut pengurus sama ketua, nambah 2 orang di tiap-tiap tempat. Jadi di mana-mana yang hadir itu sangat minim sekali yang kenal kepada agama, tapi tidak membuat mereka putus asa dari berdakwah, karena mereka memegang teguh daripada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, satu orang saja dapat petunjuk karenamu, maka itu sudah lebih baik daripada engkau memiliki ternak yang paling utama, memiliki onta yang pada saat itu sangat mahal. Satu orang engkau diberikan petunjuk karena engkau, maka itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Maka mereka berpegang teguh dengan hal ini, sehingga tidak jadi masalah. Tidak dihormati orang, mereka tidak jadi masalah. Tidak dijemput pada saat di dakwahnya, tidak jadi masalah. Maka yang kita lihat zaman sekarang ini ada hal-hal yang berkaitan dengan nasab, hal-hal yang berkaitan dengan nama baik. Kalau kita lihat ini, kalau terjadi di zaman mereka, maka sedikit pun tidak akan menggoyangkan daripada iman mereka, karena mereka berjalan karena Allah Subhanahu wa taala. Mereka berdakwah karena Allah Subhanahu wa taala, tidak menginginkan orang-orang berkumpul di sekitar mereka, tidak menginginkan orang-orang menjadi pengikut-pengikut mereka. Mereka ingin orang-orang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat kerendahan hati ini mereka langsung ambil dari baginda Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam sebuah cerita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di perang Badar diceritakan wa'taqabu fi dzalikal masiri kullu thalathatin ala ba'iri, diceritakan bahwa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam perjalanan menuju ke tempat yang dinamakan Badar, di mana di saat itu jumlah kuda dan jumlah unta sangat terbatas, sehingga masing-masing daripada para sahabat ini mengendarai tiap satu unta dikendarai oleh 3 orang secara bergantian. Dan termasuklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan beliau dengan Zaid bin Haritha, dan ada yang mengatakan Zaid bin Haritha dengan Ali bin Abi Thalib. Pada saat datang giliran Nabi Muhammad untuk naik ke unta tersebut, maka para sahabat membiarkan Nabi untuk naik, dan ketika para sahabat mendapatkan giliran untuk naik, maka kata mereka, ya Rasulullah, irkab wa nahnu namshi anka. Ya Rasulullah, silahkan engkau naik ya Rasulullah, biar kami yang menggantikan berjalan ya Rasulullah. Maka apa jawaban Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma antuma bi aqwa minni. Kalian itu wahai Ali, wahai Zaid bin Harithah tidak lebih kuat daripada aku. Wa ma ana bi aghna minkuma minal ajri. Kata baginda Nabi Muhammad, dan saya pun menginginkan pahala, kata Nabi. Dengan bergantian ini dapat pahala, kata Rasulullah SAW. Akhirnya mereka bergantian, naik unta secara bergantian sampai mencapai satu tempat yang bernama Badar. Ini pelajaran penting, di mana baginda Rasulullah SAW mengubah definisi kepemimpinan itu menjadi sayyidul qaumi khadimuhum. Diubah oleh Rasulullah, di mana kalau kita melihat raja-raja Persia, raja Romawi, bagaimana ketika mereka duduk, para pengikut-pengikut dan para prajurit-prajuritnya berdiri sampai ini raja masuk ke kamarnya, berdiri dan tidak boleh duduk. Tapi bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperlakukan sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, Nabi ubah cara memimpin itu bukan seperti itu. Pemimpin itu harus banyak berkhidmat kepada umatnya. Pemimpin itu sayyidul qaum khadimuhum. Orang yang harus banyak melayani umat itu adalah pemimpin, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafhum siyadah, pengertian memimpin cara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini yang diambil oleh beliau Al-Habib Abdullah bin Utsman Al-Madihid. Di dalam metode berdakwahnya beliau sederhana, rendah hati, tidak mengejar kepemimpinan, tidak mengejar jabatan, tidak mengejar kedudukan. Beliau tetap lurus berjalan di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sangat butuh untuk mencontoh orang-orang seperti ini. Di mana kita sekarang dihadapkan dengan musibah, di mana orang-orang sekarang bercerita tentang hal-hal yang di dalamnya ada fitnah, yang di dalamnya ada hal-hal tuduhan-tuduhan yang sangat keji terhadap para habaib dan para imam-imam kita. Nah, untuk itu ini semua pasti ada sebab, dan penyebab utamanya adalah bagaimana kita tidak mencontoh daripada akhlak para salafus saleh. Kita tidak mencontoh bagaimana seharusnya kita berjalan di rel mereka, sehingga muncullah tuduhan-tuduhan seperti ini. Coba kalau kita lihat Habib Abdullah bin Utsman Al-Madihid, Ustadz Umar bin Syahab, Muallim Nang, dan banyak lagi daripada para habaib-habaib. Ketika mereka berdakwah, mereka ajarkan bagaimana cara berdakwah, bagaimana cara mengajak orang lain, menjadikan orang-orang yang ada di sekitar mereka seperti teman mereka. Mereka tidak pernah menganggap diri mereka lebih daripada orang lain. Mereka tidak pernah memandang orang-orang yang mereka ajarkan itu di bawah mereka. Bahkan mereka menganggap orang-orang yang mereka ajarkan ini derajatnya lebih tinggi daripada mereka. Karena berkat mereka inilah saya bisa mengajar. Begini cara pandangnya mereka, orang-orang yang soleh. Mudah-mudahan dari perkumpulan yang dari perkumpulan pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah dalam hati kita sehingga dapat mencontoh akhlak-akhlak dan budi pekerti yang telah kita dengar daripada manaqib Habib Abdullah bin Utsman Al-Madihid. Dan Allah jaga anak-anak kita, generasi-generasi kita dari pemikiran-pemikiran yang sesat. Allah jadikan kita hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah, taat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penuh kerendahan hati, penuh perhatian kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al jam'an
jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala hawalaina wala fi ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam syaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Walafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran katsiran kepada Al-Habib Bakir Al-Kaf. Masyarul hadirin rahimani wa rahimakumullah. Selanjutnya talqinuz zikir dan doa yang kita mintakan kepada Al-Habib Muhsin bin Abdullah Al-Habsyi fa alaihi falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah astaghfirullah wa sallallahu ala rasulillah. Al-Fatihah binati syifa was-sihah wal lutf wal afiyah. لأخينا علوي بن حسين السقاف وللشريفة طلحة بنت عمر الحبشي ولمن أوصانا بشفاء يشفيهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر بعده سقما ولا ألما. الله هدينا وكني صالحا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله وصلى الله على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وحياتها وبهجة النفوس وصفائها وعلى آله وصحبه وسلم بكل حمد ونفس بعدد كل معلوم لك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتبقنا من بعد بركم معصونا ولا تجعلنا معنا وحالنا شقيا مطرون ومعروما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم يا سبحان الله وتحياتي وسلام والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, dengan berakhirnya doa tadi berakhir pula kegiatan haul Al-Habib Abdullah bin Usman Al-Madihij. Al-Fakir mohon maaf apabila ada kata-kata yang salah kepada Allah. Mohon ampun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan membentuk halakoh, satu halakoh 4 orang.